Azul fell-awen, anṣuf yis-wen dagi deg Winslow, Arizona. Aql-aɣ ihi nbedd dayen deg Route 66 Plaza, dagi deg Winslow. Acu awen-d-iniɣ, xedmen yiwen uxeddim igerrez mliḥ mliḥ dagi deg l'intersection-agi. Tesɛam le signe n Route 66 ipeinturé deg lqaɛa, spectaculaire. Igerrez mliḥ. Tesɛam les statues hna n le bronze fi mbeɛd. Tesɛam daɣen la peinture hna Winslow, Arizona, tecbeḥ mliḥ mliḥ. Sɛan même la fondation dayi. Iyyaw kan ad nezger ad tt-id-nẓer. Ataya, Standing on the Corner Foundation. Sɛan la fondation, tesɛedday-d la musique toute la journée. Iyyaw kan ad nezger daɣen. Wow! Lɛali n les statues mliḥ mliḥ, le bronze, les guitares. Standing on the corner. Ibeddi deg tqernit. Mais vraiment, xedmen yiwen uxeddim igerrez mliḥ mliḥ. Ak Winslow, Arizona, igerrez mliḥ. Tesɛam daɣen pick-up ayen ipeinturé mliḥ, iwenneɛ bien. Umbeɛd tesɛam daɣen pick-up-nni n ṣṣeḥ, ataya deffir, ad teẓrem-it, ataya. Wow! Tqeṣrem-tt-id a Winslow, tqeṣrem-tt-id mliḥ mliḥ akk ya. Bon, ẓer ma wen-d-nniɣ, aya nruḥ ad neddut cwiya. Wow. Teẓram anta tizlit i d-yettɛeddayen tura? Din akkin, deg la fondation n ibeddi deg tqernit. Teẓram akka netta, neɣ xaṭi? Teẓram neɣ xaṭi? Wow. Yiwet n l'expérience ay imdukal. Ad tettedduḍ dayi, deg tqernit n Winslow, Arizona. Tizlit-nni tettɛedday-d s les speakers-ihin imeqqranen, din akkin deg tqernit, deg la fondation. Wow. C'est quelque chose. Wow, Winslow. Tayeḍ l'expérience complète ay imdukal. L'expérience complète. Le signe-nni, pick-up-ayni, sɛan akka flatbed, teẓram. Tesɛam tizlit-nni din tettɛedday-d fi mbeɛd. Din akkin. Wow. Azul fell-ak, ay aqcic i ikessen tisita. Iyyaw ad nezger abrid, iyyaw. Akken ad nexdem la vue lɛali n signe n Route 66. Mais awen-d-nini lḥaǧa, ata l'expérience n ɛeddi ad teqqim. Tfehmem? Winslow, vraiment, texdem ayen igerrzen mliḥ mliḥ. Tafeḍ kan i ugejdur-aya. Arizona US 66. Wow. Ataya d l'Arizona, l'expérience n l'Arizona, nɛeddi ad teqqim. Akka imdukal. That's what I'm talking about. Yep. Ihi, aql-aɣ ihi dayi deg Wigwam Motel historique, dayi deg Holbrook, Arizona. Wow. I yecbeḥ umkan-a historique. Tikerrusin-a classique rnunt-as-d mliḥ mliḥ i l'expérience dayi. D asdegdeg. Sɛan donc kul ṣṣenf n ṭunubilat classique. Sɛan daɣen ikit petrified wood, asɣar-nni i yeqqlen akken d ablaḍ. Sɛan umbeɛd les tipis. Mliḥ mliḥ, amkan-ayni myussant mliḥ mliḥ s les tipis. I remarqué donc teččur d les tipis, teččur d asɣar-nni i yeqqlen akken d ablaḍ. Le bois pétrifié. Sɛan daɣen ṭunubilat tiqdimin mliḥ mliḥ. Tal le bois pétrifié. Ataya, bien sûr, Mater légendaire. Donc, ay imeddukal, ma tecfim f les comics-nni, Cars 1, 2, 3. Ata-ya Mater da zdat-nwen. Donc, amkan-a lɛali-t mliḥ, mliḥ, ma tusiḍ-d en famille. Voilà, donc, recommandé mliḥ, mliḥ. Taseḍ-d ar daya, tgneḍ deg yiwen deg les tipis-aya. Telt i tkeṛṛusin-a classique. Ah, d asdegdeg. Donc, tayi d l'expérience nniḍen authentique mliḥ, mliḥ deg l'Arizona. Telt kan. Ata, daya, acu teṭṭalayem tura dayni? Ata, tesɛam les tipis, ad teggareḍ ṭumubil-ik gar sin les tipis. D ayen i yettseparin les parkings-ayi. Ata, tella ṭumubil dayni deg Nevada, ata usan-d, ggaren zdat snat ṭumubil classique. Ih, que les plaques d'immatriculation n l'Arizona. Waw! Akka i xeddmen medden les plaques d'immatriculation. Akken à l'Arizona, akken. Waw! Akka i tkeṛṛusin-a classique. Azul teggar zdat n le bois pétrifié. Zdat n tkeṛṛusin-a classique. Yenna-yak, awal-ayi n wigwam, sexdamen-tt i les cérémonies. D tipi sexdamen-tt i les cérémonies, mačči tmezduɣt. Sexdamen-tt, tfehmeḍ, leɛruc n zik n day deg Marikan d wid yellan deg Kanada. Yiwet n lḥaǧa daɣen i d-ibanen mliḥ dayni, teɛjeb-iyi, d camping-ayi. Ah, seggmen-as les dessins-nni akken ilaq. Les dessins-nni xeddmen-ten daɣen deg les tipis-ayi. Waw, d acu i d win? Teqqar ara belli d le bois pétrifié win. D le bois pétrifié win. Ijga ay tura qquren, qqlen d ablaḍ. Wa tura sexdamen-t i parking. D timexlelt dagi, d tamenḍar akk. Wa tura d asɣar yuɣal d ablaḍ. Waw. Tura ugejdur n tgejda annect-itt. Ah, ba, wa tura d aẓru. Wa tura d le bois pétrifié. Waw. Ihi, ay imeddukal, away d Wigwam Motel di Holbrook, Arizona. Waw. Akka imeddukal. Donc, mazal deg Holbrook i nella. Wayen teṭṭalayem akka tura dayni, la carte n Route 66 i yettwafan tura tameqqrant akkit. Route 66 ayni tbeddu deg Chicago, tetteddu, tettfakka deg Santa Monica, deg la Californie. Donc, tettɛedday f tmanya n tmura, les États. Illinois, Missouri, Kansas, Oklahoma, Texas, New Mexico, Arizona, California. C'est pour ça ssawalen Mother Road. Tella daɣen yiwet n ssebba nniḍen i wacu i semman Mother Road. Yenna-yak yella yiwen n umaru akkenni, l'écrivain, yiwen n umaru amarikani zik, myussan mliḥ mliḥ. Yiwet deg tektabin-is i yellan daɣen akka temyussant mliḥ mliḥ. Yekteb-d fell-as isem-is Mother Road. Ma teẓrim anwa-t, mlet-iyi-d. Tella daɣen akka yiwen n yiwen ucennay n rock and roll, meɛruf-it mliḥ mliḥ. Win akk i ḥemmleɣ, d win i d bab n rock and roll. Tizlit-nni myussant mliḥ mliḥ f Route 66. Ma teẓrim anwa-t, leɛnaya-nwen, mlet-iyi-d deg les commentaires. Ma tebɣa ad txedmeḍ road trip, Route 66, 4000 kilomètres. Donc, minimum 10 ayyam akken ad txedmeḍ, neɣ plus, ahat waḥed 15 neɣ 20. Ma txedmeḍ road trip-nni, tṣerrfeḍ cwiya idrimen akkit, tɛawneḍ-d abrid-a ad d-yeḥyu. Imeddukal, wayen i d Mother Road. The Mother Road. Ay imeddukal, ihi, aql-aɣ dayen deg ubrid ayen n parc national n Tezgi Yeqquren. Ẓriɣ ma wen-d-nniɣ, anda i teṭṭalleḍ, ad teẓreḍ asɣar yeqquren. Tzemreḍ ad txedmeḍ acḥal les stops. Ur tettamneḍ ara acḥal i yellan n uzɣar i yuɣalen d aẓru dayen. Ẓriɣ ma wen-d-nniɣ, aya neḥbes daya. Nxemmem yiwen stop amecṭuḥ. Nxemmem cwiṭ les photos n le bois pétrifié. Ih, ay imeddukal, ihi aḥric-ayi n le parc national n tesgi yeqquren, isem-is Blue Mesa. Wow! D acerreg, d acerreg. D'après ayen i fehmeɣ, tesɛa ddeqs n yiḍriqen. Yella yiwen isem-is aḍriq n Blue Mesa, d aya. Yenna-yak yesɛa lgudru. Teẓrim, a wen-d-iniɣ, aya nruḥ ad neddut cwiṭ. Akka, imeddukal, wayni d aqerruy n uḍriq n Blue Mesa. Aḍriq-ayni yettṣubbu d akessar, iddewwir-d, ittezzi-d, umbeɛd ittali-d d asawen. Donc, azal 1 kilomètre et demi kan. Recommandé mliḥ, mliḥ. Et les vues-nnek d acerreg, spectaculaire. Ad teẓreḍ kullec s usawen, umbeɛd ad teẓreḍ kullec s ukessar. Donc, ihi, aya, aya, nkumaṣi, aya, nṣubbet. Wow, mais yeqwa ubeḥri mliḥ ass-ayni, ha? Donc, i tikli tewɛer cwiya, tɛelmem? Surtout ma tewwiḍ l'équipement-ik, téléphone, caméra. Donc, ẓer amek ara nxedmet, iyyaw ad nṣubbet d akessar. Ad nessaram ma naweḍ d akessar-nni, ur yettili ara ubeḥri mliḥ. Yeɛni, nezmer ad naweḍ anda naf abeḥri iɛedda akter. Yiwet lḥaǧa yessurprin mliḥ d ayni, la couleur lavande ayni. Tazerɛet cwiṭ n ṛṛbiɛ, cwiṭ la lavande. Hedreɣ d kra yemdanen usawen-ihin deg uqerruy n uḍriq-aya, nnan-iyi-d le meilleur moment ad taseḍ ad txedmeḍ waya, mačči tura deg tlemmast n wass. Yenna-yak soit ad taseḍ ṣṣbeḥ zik, uqbel ad yali yiṭij, neɣ tameddit ma ad yeɣli yiṭij. Donc, tin mi ɣaren ssaɛa magique, the magic hour. Et d'après ayen i fehmeɣ, la couleur-a lavande, teqqel d tazegzawt, neɣ d tajenǧarit, ma ad yeɣli yiṭij, c'est pour ça semman Blue Mesa. Donc, imdanen akk d wacu i hedreɣ, qqaren-iyi-d la couleur n ṣṣeḥ ma ad yeɣli yiṭij. Deg tikkelt i d-iteddun ad nṭaymi le voyage un peu mieux. Mais xaṭi, même tikkelt deg tlemmast n wass, c'est un plaisir, d asdegdeg. Aql-aɣ ihi newweḍ d akessar akkit, takessart n uḍriq. Wow, ẓriɣ ma wen-d-iniɣ, am akken telliḍ sufell n wayyur. Yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Atan ttakka-awen 360. Ẓriɣ ma wen-d-iniɣ, am akken telliḍ deg la planète nniḍen. Et les couleurs cebḥent, cebḥent s yiwet n ccbaḥa. Talt kan ihi. Wow. Wayni yecbeḥ mliḥ umkan-ayni. Recommandé mliḥ, mliḥ. Même tusiḍ-d en famille, as-d. Recommandé mliḥ. Wayni le parc national n Tezgi Ublaḍ. Aql-aɣ ihi deg le monument n ublaḍ n ujurnal. Wow, ẓriɣ ma wen-d-iniɣ, iblaḍen-ayni act-act n qessam. Beɛden fell-i waḥed 150 mètres, donc tilifun-iw atan xedmeɣ-t zoom maximum. Tzemreḍ ad teẓreḍ akk tifinaɣ-nni yettwaktaben s ublaḍ-inna. Daɣen atan netta tifinaɣ-nniḍen deg ublaḍ-inna nniḍen. Ẓriɣ ma wen-d-iniɣ, llan, c'est des centaines kan akken i yellan. Akka, imeddukal, aql-aɣ di taggara newweḍ-d ar uneẓruf yettwazen, désert peint. Ẓram ay imeddukal, acḥal iseggasen deg mi bɣiɣ ad d-aseɣ ar dayni. Donc, ass-ayni spécial mliḥ, mliḥ, mliḥ akka dayen. Ẓram ma wen-d-iniɣ, d asdegdeg. Donc, ihi, amek ad xedmeɣ ihi? Ad ǧǧeɣ kan tilifun ad ifilmi. Ad ken-ǧǧeɣ kunwi ad tprofitem, nekk ad susmeɣ. Ihi, mazal-aɣ di le parc national n Tezgi Uẓru. Lebni ay icebḥen akka mliḥ, isem-is Painted Desert Inn. Wayen yettwabna 1924. Ḥesben-tt am akken deg le style-nni Pueblo Revival. Et en plus, l'architecture i icebḥen akka mliḥ, la végétation i ternu-yas-d mliḥ i l'esthétique n umkan-ayni. D acu, lḥaǧa i d-ijebbden medden mliḥ ar dayni, bien sûr, d la vue 1 million dollar n le désert peint. Donc, tiḍ la structure-ayni, tesɛam les balcons, umbeɛd zdat-nwen, d aneẓruf yettwazen. Wow! Aha, wayeḍ d iẓri n ar deffir n Painted Desert Inn, yiwet n l'architecture, yiwen style unique mliḥ. Ẓriɣ ma d-iniɣ yecbeḥ mliḥ mliḥ. Tzemreḍ ad teẓrem akk imɣi, akk les plantes-aya. Ẓret les balcons. Umbeɛd, ad teẓrem daɣen, ad teẓrem la vue n 1 million dollar n uneẓruf yettwazen. Mais d acerreg, d asdegdeg, d afelleq. Bon, ẓriɣ ma d-iniɣ yeqwa ubeḥri, ayaw ad nekcem ar daxel. Aql-aɣ ar daxel n Painted Desert Inn. Sɛan ddeqs les photos n zik, l'hôtel-ayni asmi t-bnan, haki tayni. Wow! Ah, fort. Donc, sɛan les photos n zik, ɣaya-tent. Asmi t-id-bennun, et les périodes akkit, 1924 armi d tura. Donc, sɛan daɣen kra nniḍen netta d ayesfir-ayni, amek yecbeḥ tayni. Ah, ɣaya-tt amek i d-xedmen les peintures-nni. I wamkan-ayi yesbanay-d mliḥ mliḥ les couleurs n la région-ayni. Ayaw ad nali d asawen. Ah, yecbeḥ mliḥ mliḥ uxellal hna li nabaḥ, tali usawen amek. Sɛan mliḥ l'art n leɛruc n zik n dayi. Wa, teẓriḍ amek i xedmen lluḥ-inu usawen asɣar-inu? Ah, yecbeḥ. Kan ẓer d acu i yellan daya. Ah, mais c'est un choix la couleur, tessneḍ tbarda. Ur tettamneḍ ara belli orange-ina défend bien, mais pastel cwiya, orange pastel. D acu yeffeɣ-d ɣayat. Ur tettamneḍ ara belli orange ad d-yeffeɣ yecbeḥ akka. Ah, c'est un plaisir, iwenneɛ mliḥ mliḥ. Wow, tel, tel. Ah, ẓriḍ amek i sɛan leɛruc-nsen n zik, l'art amérindien. Wow, yecbeḥ mliḥ. Bon, atan nettḥewwis ɣef win ɣef ubalkun-nni, ẓer asasen. Ah, ataya tewwurt, ah, aya. Wow, yaki la vue, aya. Ad iẓri, yani ad tiẓri. Nniɣ-awen-d zgelina, la vue-ini 1 million dollar. Ah, waqila tɛedda deg 1 million dollar, neɣ xaṭi? Wow. Painted Desert Inn, ay imdukal. Painted Desert Inn. Wow, i yecbeḥ ubrid-aya. Tatki les couleurs hna tazeggaɣin. Ha. Tiḍ kan idurar hna fin baɛid akk les couleurs différentes. Wayni d abrid Navajo Nation de l'Arizona 12, 12, normalement. Ẓriɣ ma wen-d-iniɣ, d asdegdeg. Ur zmireɣ akk ad wen-d-décrire akk, atan ṭṭaq-ina imsex cwiya. Mais ẓriɣ ma wen-d-iniɣ, d awezzeɛ, d asdegdeg, d acerreg. Anṣuf deg-wen di Navajo Nation. Imeddukal, aql-aɣ newweḍ ar Window Rock, Arizona. Tayi d la capitale n Navajo Nation. Donc, aql-aɣ dayenni deg le parc mémoriel les vétérans n la guerre n les Navajo. Lpark yecbeḥ mliḥ mliḥ. Ẓriɣ ma m-d-iniɣ, kulci yettwaxdem akken ilaq. Ah, vraiment impressionné mliḥ mliḥ. Yeɛni teṭṭalayem akka tura dayni, tayi isem-is Window Rock, ah, aẓru n ṭṭaq. I la ville akk teččur d iblaḍen akk yettwaxdem akk. I tura iṭij qrib ad yeɣli, donc ablaḍ-inna tura teffeɣ akk la couleur-ines. Ẓriɣ ma wen-d-iniɣ, axuxi, crème, qahwi, azeggaɣ, cebḥent mliḥ mliḥ les couleurs-ayni. Ablaḍ yecbeḥ mliḥ. Yeɛni teṭṭalayem akka deg lpark Memorial-aya, d yiwen n ugrawli Navajo, ihedder lkurd, i s-ɣɣaren, qqaren-asen wid i yettmeslayen lkurd. Parce que les Navajo kkan deg la guerre, deuxième guerre mondiale mliḥ mliḥ. Kra seg-sen, ils étaient dans une unité isem-is Code Talkers, heddren lkurd. Sexdamen lkurd, la langue navajo, comme une langue secrète. Sḥab n l'Axis, le Japon, l'Allemagne, ur fehmen ara la langue navajo. Donc, Marikan sxedmen-tt comme une langue secrète, c'est un code. Et contribuent donc le succès les Alliés de la Deuxième Guerre mondiale. Et amkan akk i yettwabna lpark-ayni, i l'honneur-nsen. Rran-asen tajmilt, quoi. Et Window Rock, ablaḍ i teṭṭalayem akka, yesɛa daɣen une signification spirituelle. Ah, bien sûr, d abruj yessalay ar igenni. Donc, les Navajo semmayen iman-nsen Dini, ur ɣɣaren ara iman-nsen Navajo. Navajo ayni, d ameslay fkan-as, semman-asen-tt medden i nutni. Nutni deg ugar-nsen, qqaren iman-nsen Dini. Ayaw, ad neddut cwiya, ad nqerreb cwiya, ad nẓer ablaḍ-aya. Et d'après ayen i fehmeɣ nekkini, amkan-ayni, donc, c'est sacré pour les Navajo. Donc, wid i d-yusan ad ḥewsen dayni, imdanen i d-yusan ar dayni, ur zmiren ad alin nnig n ubeɣlayen, ad kecmen ar dihin akkin. Donc, lukan ad nbedd kan sayed n talfi mbeɛd kan. Yecbeḥ mliḥ mliḥ, ah. Et la couleur ublaḍ-ayni, vraiment unique. Surtout, surtout ma d iɣli yiṭij. Bon, ẓriɣ amek ad nefk cwiṭ l'histoire f Window Rock. Et d'après ayen i fehmeɣ, établi en 1936, am akken c'est une base. Et les agences akk i ixeddmen les services et les Amérindiens. Umbeɛd, plus tard, teqqel d nettat i d la capitale n Navajo Nation. Mais abrid-nni d-sdaɛken deg Reservation Route 12, ar dayni, sɛeddaɣ-d yiwet la chanson n yiwen groupe n rock daya, deg la région n Window Rock. Ah, vraiment, ça arrange la conduite-nni d afelleq. Mbeɛd wwḍeɣ-d ar dayni daɣen, tkumaṣi-d yiwet lɣenya nniḍen tettɛedday deg uqerruy-iw. Lɣenya n yiwen uchanteur d aqdim n zik, ssnen-tt akk medden, country. Iɣenna-d yiwet lɣenya f yiwen ugrawli, f yiwen uṣulda, yeqqel-d deg la Deuxième Guerre mondiale. Mačči d Anavaho, mais c'est un Amérindien. Mbeɛd yeqqel-d deg la guerre, après, ddunit-is tewɛer après, une fois yeqqel-d deg la guerre. Ma teẓrim aniwa le groupe Navajo f acu n-heddreɣ, ma teẓrim aniwa chanteur country f acu n-heddreɣ, init-iyi-d deg les commentaires.